Okay, welcome אלע הייליגע אידן. Welcome everybody, it's on. זאגט די הייליגע משנה ברורה, אונז האלטן דא אזוי, מיר האלטן מיטן משנה ברורה, page קוף ד', די לעצטע משנה ברורה פון סימן ר', האלט מען דארט ביי כתבו הפוסקים. כתבו הפוסקים דאחד המפסיק לשניים, איינער האט מפסיק געווען פאר צוויי מענטשן, יכול להפסיק כמה פעמים, קען מפסיק זיין אפאר מאל. So we'll do it like we did it once already, we call the people by numbers, one, two, three, four, okay, four and five. So, ערשט זיצן דא one, two, three, דריי מענטשן זיצן צוזאמען, און זיי, די צוויי פון זיי ווילן בענטשן, איז איינער האט מפסיק געווען פאר די אנדערע, ס'איז number three איז מפסיק, ער הערט אויף צו עסן כדי צו קענען ענטפערן פאר די אנדערע צוויי, ואחר כך באו שניים אחרים, נאכדעם קומט אנדערע צוויי מענטשן, ואכלו עם האחד, קומט יעצט four and five, איז יכול זה עוד הפעם, להפסיק לשניים האלה קען די דריי נאכאמאל ענטפערן פאר four and five, פארוואס דלא שייך לומר פרח זימון מיניה, מען קען נישט זאגן פרח זימון מיניה, כיוון שנצטרפו עמו שניים שלא זימנו, יכול לזמן עליו, וויבאלד ס'געקומען יעצט צוויי מענטשן האבן נישט געבענטשט, קען מען אים העלפן. וכן בפעם שלישית, let's say this third guy, yeah, he has capacity, he has, ער קען אריינהאקן אין גרויסן, און ער עסט פאר פינף שעה straight, און עס האלט אריין קומען נאך מער, נאך צוויי מענטשן, נאך צוויי מענטשן, נאך צוויי מענטשן, קען ער ענטפערן אפילו פופציג מאל. אבל אם היו, א אנדערע מעשה, אויב ס'איז געווען פינף מענטשן צוזאמען בחבורה אחת והפסיק אחד לשניים, שוב אינו יכול לזמן עם השניים הנשארים, קען קען ער נישט קען ער נישט ענטפערן פאר די אנדערע וואס איז איבערגעבליבן. יא. דפרח זימון מיניה, און משמע אפילו אכלו אחר כך ביחד, ס'איז משמע דארט אפילו מען עסט צוזאמען, און די חזון איש האלט אז ניין, אויב עסט צוזאמען קען מען יא. רבי אבן עוזר חולק על זה, און ער האלט אז אפילו אזוי קען מען נישט, אך כמה אחרונים מיישבים את דבריו, בקיצור, אזוי נעמט מען אן, נעמט נישט אן ווי יענץ, so anyways, יא, אבל אם היו שבעה או שמונה, אבער אויב ס'איז געווען זיבן אדער אכט, והפסיק לשניים, הוא הדין ס'גייט זיין די זעלבע דין בעצם פאר זעקס, איז יכול אחר כך להפסיק עוד הפעם לשאר, פארוואס דלא שייך בזה פרח זימון מיניה, נישט שייך צו זאגן אז ס'איז אוועקגעגאנגען זימון מיניה, פארוואס כיוון שהיו בהם כדי זימון. דאס מיינט אזוי, לאמיר דאס רעדן נאכאמאל אין אונזער שפראך אין numbers, יא, ס'איז א מענטש אזוי, אויב ס'איז דא דריי מענטשן, איינער ענטפערט, עס קומט יעצט נאך צוויי מענטשן, עס זעצן זיך צוזאמען די number three, קען ער ענטפערן נאכאמאל פאר דריי. וואס אויב אלע פינף זענען געווען אויף איין מאל, נישט צוויי געקומען שפעטער, number four און five was right there in the beginning, from the beginning. איז פשט אז זיי האבן געהאט א זימון דא, און מען האט שוין געענטפערט. זאג איך כבר פרח זימון מיניה, און מען קען שוין נישט נאכאמאל ענטפערן. ס'הייסט מען איז שוין געווען דא א חיוב, איז אוועקגעגאנגען. מה שאין כן אויב די מענטשן אזוי ווי פרי זענען געקומען שפעטער, דעמאלטס קען ער יא ענטפערן. יעצט וואס איז אויב די מענטשן, ס'איז דא זעקס מענטשן, יא, איז בעצם די דריי מענטשן ענטפערן, עס איז דא צוויי מענטשן וואס בעצם קענען זאגן זימון פאר זיך, ממילא אפילו אויב ער געענטפערט פאר די ערשטע חבורה, קען ער נאך ענטפערן פאר די צווייטע חבורה, ווייל די די second חבורה, three people, יא, four, five and six, זיי, קענסט נישט זאגן פרח זימון מיניה, because they had their own זימון left, ממילא איז לא פרח זימון מיניה, ממילא קענסטו ענטפערן פאר דעם. עוד כתבו הפוסקים דכשם שאחד מפסיק לשניים, אזוי ווי איינער דארף מפסיק פאר צוויי, להצטרף לזימון, הוא הדין, השלושה או הארבעה צריכים להפסיק מסעודתן להשלים עשרה לברך בשם. אויב ס'איז דא דריי אדער פיר מענטשן דארפן זיי מפסיק זיין פאר די זיבן, פיר, זעקס אדער זיבן מענטשן וואס ענטפערן בשם. אך בזה לכולי עלמא אין צריכין להפסיק רק עד ש רק עד ברוך אלקינו שאכלנו. אז ווערט ער נאר אזוי ווי די מחבר האט געזאגט אז מען דארף נאר ענטפערן ביז דארף מען בלייבן דארט ביז מען ענדיגט נברך אלקינו. ולא יותר נישט ביז הזן, אזוי ווי דער רמ"א האט געזאגט ואם אכלו ביחד אחר כך לאחר שהפסיקו, אויב האט מען געגעסן צוזאמען איז יכולין לברך בזימון ולא פרח זימון מיניה, אויב מען האט יא געגעסן קען מען יא נאכאמאל בענטשן. כי לא נצטרפו מעיקרא רק להזכרת השם. זיי האבן פריער געווען דא צוזאמען מיט די מענטשן וואס האבן געבענטשט, נאר כדי צו קענען זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, אבער זימון האבן זיי נישט יוצא געווען, ממילא אז די זיבן איבעריגע מענטשן וואס בלייבן דארט עסן נאכדעם, נישט קיין נייע מענטשן, same זיבן מענטשן עסן, מאכן זיי זימון, אפילו זיי האבן שוין אלע געענטפערט, וכן יכולין לאחר כך להצטרף לשישה אחרים. שאכלו אצלם, אויב עס קומט אנדערע מענטשן קען מען אויכעט זיי מצרף זיין צו זיי, זאמען בשם, לא שייך להם פרח זמניה דאמירת אלקינו, דאכל בי שרה שכינתא שריא, עווערי טיים דערס צען מענטשן איז שכינה, ממילא קענען זיי ענטפערן אלקינו יעצט דא נאכאמאל צען מענטשן, וכן אם יש אפילו חמשה שהפסיקו לחמשה, ס'דא פינף וואס האבן מפסיק געווען פאר פופציג, פינף, איים סארי, פייוו פאר פייוו, איז מצרפין אחר חמשה אחרים, לברכת אלקינו שאוכלין על כל על כל פנים כזית פת ביחד. יא, עס איז דא פינף, יעצט קומט נאך פינף מענטשן, קען זיי נאכאמאל זאגן אלוקינו, אויב זיי יעדער עסט א כזית. צו אלוקינו. ווייל אויב אויב ס'איז לגבי דריי מענטשן, אויב זענען אלע פינף געווען דארט אויף איינמאל, קענסטו קענסט קען נישט קענט ענסער טו טיימס טו די סעים פינף. יא, חזון איש האלט ווען מ'עסט ווייטער העלפט עס. זאגט די הייליגע מחבר, סאו העיר ווער גאנא טאלק אבאוט נאו מי הוא המברך, ווער געטינג טו די ענד, ענד ווער ווערי עקסייטעד באלד אנצוהייבן ברכת הפירות בעזרת השם יתברך, אם ירצה השם דינסטאג. דא רעדט גייט מען רעדן פון ווער ווער וועמען זאל מען מכבד זיין פון בענטשן, און ס'גייט זיין אזוי, בעצם איז דא א ענין אז מ'זאל זאגן א ברכת האורח, ס'דא א ברכת האורח וואס די מחבר גייט דא אראפברענגען, ס'איז א ברכה וואס די אורח, די געסט, בענטשט פאר די באלעבאס. ווען מאכט ער די ברכה? קודם פאר וועם? ווער מאכט די ברכה? רייט? ס'איז אמאל די צייטן האט נאר דער וואס האט געבענטשט האט געבענטשט הויעך, ממילא נאר ער איז דער וואס האט געמאכט די ברכה. סאו דער וואז א ריזען טו גיוו הים די אורח צו בענטשן, ווייל אויב ער האט געבענטשט קען מאכן די ברכה, אז ס'איז געווען סתם אזוי איינער האט יענער נישט געזאגט די ברכה. סאו דא גייט מען רעדן פון דעם, מען גייט זעהן אביסל עדיפות און פינישן טאמאראו די עדיפות הו קאמס פירסט, א חכם, א אורח, די באלעבאס, וכו'. זאגט די הייליגע מחבר, גדול המברך, און נאך וויאזוי ווען און וויאזוי און ווען הייסט איינער די באלעבאס אויכעט. זאגט די הייליגע מחבר, גדול המברך, די גדול בענטשט, אפילו בא בסוף, אפילו ער קומט צום סוף פון די סעודה, איז ער, דאס הייסט די, וואס די צום סוף מיינט, דאס הייסט די ביאור הלכה איז מסביר אז ס'איז דא מחלוקת אין די גמרא, צו איינער וואס קומט צום סוף צו מען דארף צו מען געבט אים צו בענטשן אדער נישט, און די גמרא בלייבט אז יא, אז אויב ער קומט אין א זמן ווי ער וואלט, ווי מען וואלט אים געגעבן יעצט צו עסן, וואלטן די עולם יעצט געגעסן, הייסט ער דאך נאך א חלק פון די סעודה, און ממילא די גדול איז מברך. ואם רצה ליתן רשות לקטן לברך, אויב וויל געבן רשות פאר די קטן, קען ער. רשאי, והני מילי, כשאין שם אורח, ווען ס'איז נישטא קיין געסט, אבל אם יש שם אורח, אויב איז דא געסט, א גאסט, הוא מברך אפילו אם בעל הבית גדול ממנו, כדי שיברך לבעל הבית, כדי ער זאל קענען מאכן די ברכה, ומה ברכה מברכין, וואס איז דא טאקע די ברכה? די ברכה איז יהי רצון שלא יבוש בעל הבית, נישט ממש אזוי ווי, איים סארי, אונז לייגן צו א משהו ווערטער, יברך שלא יבוש, ולא יכלם בעל הבית הזה, לא לעולם הבא ולא לעולם הזה ולא לעולם הבא, ויצליח מאוד. איים סארי, ויצליח בכל נכסיו, יא אונז זאגן ויצליח מאוד בכל נכסיו. ויהיה נכסיו, אונז זאגן נכסיו ונכסינו, מוצלחים כרובים לעיר, ואל ישלוט שטן לא מעשה ידיו, לא מעשה ידיו, יצדיק לא לפני שום דבר, הרהור חטא ועבירה, עוון מעתה ועד עולם, איי עדעד א פיו ווארדס, דעטס וואט איים יוזד טו סעיאינג איט. שוין. אז וואס? אז מען בענטשט די אלע זאכן. סאמאן וואנס טאלד מי, פארוואס זאגט מען עס, פארוואס זאגט מען נישט ביים רעבן? אויפן טיש, וואי דאנט ווי סעי דיס ברכת האורח, סאמאן געטס טו בענטש, זאל ער בענטשן. הי סעיז, יו דזשאסט דעיר בענטש די רבי, ואל ישלוט שטן לא ימאס ולא יזדקק לו לפניו שום דבר הרהור חטא ועבירה עוון מעתה ועד עולם. יו דזשאסט טריי סעיאינג דעט אין פראנט אוו די רבי, ואל יזדקק לפניו שום דבר הרהור חטא, אנדערע ווערטער זאל נישט זיין קיין קיין שלעכטע הרהורים פאר די רבי, דעיל קיל יו אן די ספאט. יא, ואם בעל הבית רוצה לוותר על ברכתו לברך ברכת המזון בעצמו, אויב די בעל הבית וויל בענטשן אליינס רשאי, והוא הדין שיכול ליתן לברך למי שירצה קען עס געבן פאר וועם ער וויל, לאמיר זען. זאגט דער הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א' גדול מברך, היינו הגדול בחכמה בכל המסובין, דער גרעסטע אין חכמה פון אלע מסובין. הוא המברך ברכת המזון לכולם, ווערי אינטערעסטינג, דער כף החיים שרייבט אז אפאר זאכן, ער זאגט אזוי, אויב איינער איז א תלמיד חכם, איז דא צוויי תלמידי חכמים דא, מ'ווייסט נישט וועם צו געבן, איז אויב איינער איז א תלמיד חכם, בן פון א תלמיד חכם, באוויסטע תלמיד חכם, געבט מען עס פאר יענעם, כאילו אז אויב ס'איז א צוויי תלמידי חכמים, ס'איז דא צוויי תלמידי חכמים, איינער איז א גרויסע מפולפל בש"ס, גרויסן למדן, א גרויסע חריף, א פלפול, די אנדערע איז מער א הוראה טייפ, פסק'נט די כף החיים, ברענגען זיי דא אויפן זייט, אז מ'געבט עס פאר די הוראה. ווייל ער ער גרייט צו, די גמרא האט אזא שאלה פון סיני ועוקר הרים וועלכע איז וויכטיג, סיני מיינט איינער וואס קען אסאך, יא, עוקר הרים איז איינער וואס איז א גרויסע דייקן, ער מאכט גרויסע פאפירן. הי סעז איט, הי סעז ער ברענגט א ראיה פון א גמרא אין הוריות, וויל ער טענה'ן טאקע אז וועגן דעם אז דער וואס איז מער בקי אין הוראה, דאס דער איז די הלכה. כ'ווייס נישט מיינט הוראה למעשה, ס'הייסט ווי אונז רופן הוראה למעשה, קען זיין הוראה למעשה מיינט מער זאכן, מער אפילו שולחן ערוך, ס'איז אמאל אמאל איינער וואס קען מער שולחן ערוך, ער ווייסט נאר, הי נעווער טוק שימוש, הי דאזענט נאו האו טו פסק'ן. בקיצור, איי מין, אויב איינער וואס לעטס סעי וואס ביידע וואס קענען לגבי מענטשן וואס קענען, איז זיכער הוראה, זי האלט די כף החיים אז הוראה מער, ווערי אינטערעסטינג. הוא יהיה המברך ברכת המזון לכולם. אף דהשתא מנהג שכל אחד מברך לעצמו בלחש, אפילו היינט, כולל בסימן קפ"ג מכל מקום, מנהג דרך ארץ לכבדו שיהיה הוא המזמן. ס'הייסט בעצם שוין נישט דא נוגע, ביקאוז עוועריבאדי די בענטשט פאר זיך, ממילא ברכת האורח קען יעדער זאגן ביי זיך אליין, אדער נישט זאגן, מ'וועט שוין זען. אבער די לגבי אבער אפילו אזוי זאגט ער נאך אלץ א כבוד אז מ'זאל געבן, כדלקמן, או למי שירצה מבני ביתו ויברך גם הוא לבעל הבית און ער זאל או למי שירצה מבני ביתו ויברך גם כן לבעל הבית, סאו דא קומט אויס אז ער האלט אז ער קען עס געבן פאר וועמען ער וויל, ער זאגט וועם זאלסט עס געבן, לייגט אריין ווערטער דא, ער קען עס געבן אפילו פאר בני ביתו, און זיי זאלן אויך בענטשן די בעל הבית, אין אנדערע ווערטער א מענטש האט ביי זיך אינדערהיים, ער האט זיין קינדער קומען אויף שבת פאר אים, יא, און ער געבט אים זיי בענטשן. איז דער דין דא אז ער קען אז דער זון קומט צו זיין טאטע אדער זיין מאמע בענטשט די באלעבאס. הוא הדין, דער מגן אברהם שרייבט אפילו בני ביתו וואס זיצט ביי אים אויפן טיש. אפילו זיין, אין אנדערע ווערטער זיין קינדער. איז אזוי האב איך געזען בשם ר' אלישיב אז אז אפילו קינדער וואס בחורים וואס וואס וואוינען ביי זייער טאטע זאל אזוי בענטשן די הוא יברך ענד איי נעווער סא אר הערד עניבאדי דואינג סאטש א טינג. סאו איי קאלד אפ הרב מעכל שטיינמעץ אין בארא פארק און עסקד אים וואס איז מיט א בחור וואס זיצט ביי זיין טאטע אינדערהיים בענטשט ער? ער זאגט מען פירט זיך נישט אזוי אקעי אזוי האב איך פארשטאנען וויל איך זיכער מאכן. די וואס איז מיט א זון וואס קומט טאקע אויף שבת ער זאל יא בענטשן? יא און די און די אזוי שרייבט די תשובות יעבץ די בן איש חי שרייבט אזוי די אז איך האב געזען רבי אברהם טשעכינוב רבי אברהם טשעכינוב ער שרייבט אויף א ספר וואס שרייבט אזוי ער שרייבט דארט אז די מנהג געבט מען געבט היינט מען דארף שוין נישט געבן פאר די אורח זאגט ער פארוואס ווייל היינט בענטשט שוין יעדעם איינעם אז יעדער בענטשט שוין קענסטו זאגן די בענטשן זיך סאו יעצט אז יעדער איינער בענטשט נישט אז מען זאגט ווייניגער נאר מען זאגט מער ס'איז דא וואס האבן געטענה'ט אז פארקערט ווייל יעדער בענטשט זאגט מען שוין אין די הרחמן הוא יברך בעל הבית הזה רייט ווי סעי הרחמן הוא יברך בעל הבית הזה דעטס אלרעדי אינאף אבער לכאורה פון זיי קומט אויס אז לכתחילה איז פארקערט אז יעדער איינער זאל יא בענטשן. און אזוי האט רב שטיינמעץ געזאגט אז טאקע אז יא אז די עולם זאל טאקע יא בענטשן, א נארמאלע נישט קיין זון אבער סתם איינער זאל יא. אם הגדול מוציא ליחה, ער היסט, ער סניזעס, איים נאט שור עקזעקטלי וואט דיס פראבלעם איז, און הוא הדין כף החיים לייגט צו אז אפילו אויב ער איז א מגמגם, ער קען נישט גוט זאגן, רייט, ער קעקעצט, הי סטאטערס, ענד הי העז א הארד טיים סעיאינג די ווארדס, זאל ער נישט זיין דער בענטשער. יברך אם אינו נכון שיפסיק הרבה פעמים ויהיה רוקק ואחרים ימתינו, יעדער זאל ווארטן, ס'איז נישט פאסט נישט אז יעדער זאל היסן און קאפן און ארויסשפייען וכו', און די עולם שטייט און ווארט. יש מקום שנוהגין שנותנין לאבל שעל אביו ואמו כל י"ב חודש לברך, מען געבט אים כדי ער זאל קענען בענטשן, ער זאל בענטשן אז ס'איז א זכות פאר זיין טאטע, אזוי שרייבט תשובות יעבץ, אזוי ברענגט ער די ס'קומט פון א תשובות יעבץ, דאס ג' שער הציון, אזוי שטייט ער דארט, אז ס'קומט וועגן דעם אז מ'בענטשט דעם טאטן איז א זכי', כאילו מ'בענטשט אזוי ווי א זכי' פארן טאטן, ס'איז אינטערעסאנט דארט א תשובת בית יהודה, ער שרייבט דארט אז א מענטש וואס האט נישט געקענט זאגן קדיש יענע טאג, זאל בענטשן, זאל טון מצוות פאר לכבוד זיין טאטע, איינע פון די זאכן אינטערעסאנט וואס ער שרייבט איז, אז ער קען בענטשן, ודווקא שכולם שווים, דהיינו שכולם אוכלים משלהם, אבל אם אוכל מפתו של בעל הבית, תלוי ברצון בעל הבית למי שירצה יתן, וכל שכן אם רוצה בעצמו לברך. סאו, דווקא אויב אלע זענען שווים, אין אנדערע ווערטער יעדער עסט זיין אייגענע, ס'הייסט ווען מ'רעדט פון מכבד זיין א גדול, רעדט מען אז יעדער איינער קומט מיט זיין אייגענע סעודה, ס'איז נישטא קיין באלעבאס דא, יעדער קומט מיט זיין אייגענע סענדוויטש און מ'עסט סך הכל צוזאמען, דעמאלטס קוקט מען. בעל הבית, דאס, יענץ, יא, די גדול, וואטעווער איט איז. אבער אויב ס'נישט דא קיין בעל, אויב ס'איז יא דא א בעל הבית, דער'ס א באס אוו די סעודה, איז אלעס תלוי אין אים, און אזוי מ'גייט זעהן. בסוף, ס'שטאנען דא אז וואס, אז אויב די גדול קומט צום סוף, הסעודה כל היכא דאי מייתי ליה מידי מצי מיכל מיניה, די אנדערע מענטשן וואלטן געגעסן ווען מ'ברענגט זיי עפעס, עיין שם. און מסתברא דאם משהי בסעודתיה אויב די גדול איז ווערי האנגרי, ער האט געפאסט שובבים ממילא קומט סוף טאג איז זייער הונגעריג, און ס'נעמט אים צו לאנג די סעודה, איז אין מחויבים להמתין עליו עד שיגמור סעודתו כדי שיהיה הוא המברך, דארף די עולם נישט ווארטן פאר אים ביז ער וועט ענדיגן, אלא מברך אחר והוא יענה. שוין, אויב שטאנד דא אויב ס'איז דא א אורח, היינו ש ש כשהוא אוכל מפיתו של בעל הבית, ער עסט פון יענעם, דאס מיינט א אורח, מברך אפילו, וואס שטייט? מברך אפילו אם הבעל הבית גדול ממנו, אפילו אם בעל הבית, ואם יש שם כמה אורחים תלוי לפי דעתו של בעל הבית, אפילו ליתן לקטן שבהם, אויב ער וויל געבן פאר די קטן מעג ער אויך געבן פאר די קטן. ומה ברכה מברכו, בספר חמ בספר לחם חמידות תמה, למה אנו משנין נוסח הברכה דבעל הבית ממה שנאמר בש"ס, אז אין ש"ס שטייט אז מען זאגט די יהי רצון, און אסאך פון אונז זאגן נאר די הרחמן. סאו די שאלה איז, וויאזוי מיינט ער, וואס מיינט ער מסביר צו זיין מיט דעם? דאס הייסט, ווען ער מיינט צו פרעגן מיינט עס אז מען זאל טאקע נישט אזוי טון, אזוי ווי געזאגט, אזוי שטייט טאקע אין די רבי אברהם מצ'כנוב און די שאילת יעבץ און אסאך אנדערע בן איש חי און די ערוך השולחן איז מסביר דאס קלאר אז היינט אז דא אסאך וואס יעדער וואס בענטשט זאל יעדע איינער זאגן די יהי רצון. רשאי אז א מענטש קען געבן אוועקגעבן פאר וועמען ער וויל, שלא תקנו ליתן לאורח אלא לטובתו כדי שיתברכו, וכל שכן אם האורח אינו הגון בעיניו יש לו לעשות כן, אז זאל טאקע אוועקגעבן פאר אים אויב יענער איז נישט קיין וואוילער מענטש איז די גאנצע וואך איז געווארן לטובתו, איז אויב זיין טובה אז נישט איז נישט. למי למי שירצה, היינו אפילו אם אחד סמוך על שולחנו ומשלם לו דמי מזונות שאותו, אין צריך לברך לבעל הבית, גם כן רשאי ליתן לו לברך. יא? אז אפילו אויב אחד איז סמוך על שולחנו און ער באצאלט אים, שאותו שאותו אין צריך לברך בעל הבית, גם רשאי ליתן לברך. בקיצור המעשה, ס'איז געבליבן אזוי, ס'איז געבליבן אזוי, אז לכתחילה זאל א מענטש מקפיד זיין זאגן די יהי רצון, ווען ער איז ביי יענעם אינדערהיים, אפילו ביי די עלטערן אינדערהיים אויכעט, א בחור איז די מנהג זעט אז מען טוט עס נישט, אפילו קען זיין פון די מגן אברהם איז דא אפשר משמעות אז בני בית אויכעט, די ווייב שטייט בפירוש א ווייב זאגט נישט, אפילו שי געטס פרי טו איט, קאלד לייק וואן. און שוין, זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן אז אלל די ברכות דעט הי סעיז אווער העיר, מיר זאלן טאקע האבן.